Hola, ¿sabías que cuando se padece de obesidad o problemas de metabolismo, muy fácilmente se desarrolla apnea del sueño? Y la apnea del sueño provoca al mismo tiempo incapacidad para concentrarse al día siguiente, te causa problemas de memoria a corto plazo, por lo que te recomiendo que si tú mejoras tu peso, tu metabolismo, tu apnea puede ir desapareciendo y tus capacidades mentales se van a ir para arriba. Adiós, falta de memoria, adiós, falta de concentración. En Besser Wellness sabemos cómo ayudarte a lograrlo.